สมนุษย์จีบันโตพิซซ่า small boy ខ្ញុំកណាសុំសួរសំណួរមួយដែលតាក់ទើតាក់ទិននឹងព្រះសង្ឃដែលមានសង្ឃដីកាអាក្រក់ដូចជាជេរម្ដាយគេតើយ៉ាងម៉េចដែរតើការប្រើសង្ឃដីកាបែបហ្នឹងខុសវិន័យសង្ឃដែរឬទេពាក្យជេរនៅក្នុងវិន័យហាមវិខសង្ឃមិនអាចជេរបានទេជេរប្រមាថជេរបតិចអីហ្នឹងហាមហើយបើសាមណេរវិញជេរមិនស្រួលត្រូវដល់នរនេះសនាងគៈឯណោះជេរវិខសង្ឃអីហ្នឹងអាចចូលដល់នេះសនាងគៈមិនអាចឲ្យបួសទៀតទេតែបើវិខជេរជេរនរណាក៏ដោយគឺវានៅក្នុងអបត្តុភាសិតមានន័យថានៅក្នុងរឿងប្រើពាក្យសម្ដីអាក្រក់ជាទុព្ភាសិតភាសិតហ្នឹងយើងធ្លាប់លើពាក្យសុភាសិតនោះសុភាសិតមានន័យថាសម្ដីការពោលល្អសុភាសិតនោះ proverb សុភាសិតភាសិតហ្នឹងប្រែថាពោលប្រែថាពាក្យសម្ដីសុហ្នឹងល្អហៅថាសុភាសិតវាចាជាសុភាសិតមានន័យថាសម្ដីល្អដល់ទុព្ភាសិតមានន័យសម្ដីហ្នឹងវាអាក្រក់ណាសម្ដីអាក្រក់ហ្នឹងព្រះអង្គហាមជេរប្រចោជេរបតិចប្រាសាហ្នឹងអាហ្នឹងគឺព្រះអង្គហាមវិខណាប្រព្រឹត្តត្រូវបាត់ទុព្ភាសិតជេរហ្នឹងមិនដាច់បាច់ដល់ដល់ម្ដាយដល់អីជេរគឺជេរអាកតឿអាកធាត់អាខ្មៅអាកងែងអាបណ្ឌិតអាពាលឲ្យតែទៅដល់ចិត្តខឹងណាហ្នឹងប៉ុន្តែពាលបើយើងគ្រាន់តែចែកថាបុគ្គលការបង្រៀនថាណែបុគ្គលដែលធ្វើអំពើចេញចេះចាត់ជាបុគ្គលពាលអាហ្នឹងមិនមែនជេរទេព្រោះវាអត់មានខឹងនៅក្នុងហ្នឹងទេហ្នឹងហើយប៉ុន្តែបើហៅចំឈ្មោះហ្នឹងអាពាលអាល្ងងអាអីអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងជេរអាកតឿអាកតកអាកធាត់អាហ្នឹងជេរជេរហ្នឹងគឺវាចេញទៅជាមួយនឹងភាពខឹងច្រឡោតអាហ្នឹងភិក្ខុសង្ឃព្រះអង្គហាមពូជេដែលចាត់ទុកជាទោសទោសហ្នឹងគឺវាមានសមុដ្ឋានរបស់វាគឺទោសៈជាសមុដ្ឋានបើលើកលែងបុគ្គលខ្លះដែលជាទម្លាប់របស់គាត់ក៏អត់មានខឹងអីទេគាត់និយាយលេងឬក៏គាត់និយាយសាមញ្ញធម្មតាអាហ្នឹងវាមិនមែនពាក្យជេរទេពូពាក្យជេរពាក្យថាជេរហ្នឹងគឺថាវាមានទោសៈជាសមុដ្ឋានពីក្នុងអញ្ចឹងយើងស្ទាបចិត្តមើលទៅនៅពេលណាដែលយើងជេរហ្នឹងមិនខឹងជេរកើតទេយើងធម្មតាហ្នឹងអញ្ចឹងមិនចាំបាច់ដល់ជេរម្រាយជេរអីទេជេរអាកតុកអាកតឿអាកធាត់អីហ្នឹងក៏ដោយឲ្យតែរបៀបខឹងច្រឡោតហើយនិយាយពាក្យអាក្រក់អាក្រក់ហ្នឹងចាប់ជាជេរហើយអាកោសវត្ថុនោះចាំមិនថាពាក្យល្អល្អមកកកោកយើងនិយាយគ្នាទៅចាំបាច់រើសយកពាក្យជេរទៅអីណោះណានិយាយគ្នាទៅនិយាយគ្នាទៅពាក្យសម្ដីល្អល្អមកកកោកដោយព្រះអង្គសម្ដែងថាសុភាសិតហើយនឹងទុព្ភាសិតសុភាសិតគួរនិយាយទុព្ភាសិតមិនគួរនិយាយឃើញទេអំពើល្អអំពើអាក្រក់ល្អគួរធ្វើអាក្រក់មិនគួរធ្វើវាមិនមែនឲ្យតែមានយើងត្រូវតែប្រើទេអានឹងខ្លះបកើតមកវាក្នុងន័យមិនល្អបកើតពីអកុសលចិត្តទៅពាក្យជេរហ្នឹងមិនមែនបកើតពីកុសលចិត្តណាអត់ទេពាក្យសម្ដីយើងនិយាយគ្នាបាននិយាយគ្នាទៅមិនបាច់ចាំជេរគ្នានាំតើឲ្យក្ដៅឲ្យបានយើងមើលមុខគ្នាមិនត្រង់ហើយមិនបាច់ថាយើងថាខ្មែរដូចគ្នាជំនឿចិត្តអីក៏ដោយចុះវាយើងជេរដែរមិនដឹងនិយាយគ្នាថាម៉េចចឹងមែនថាពេលដែលយើងនិយាយពាក្យសម្ដីអីហ្នឹងយើងថ្លឹងថ្លែងមើលជួនកាលយើងអាងអំណាចអាងអីធំជាងគេជេរបញ្ចោពេញវត្តជាពិសេសចៅអធិការធំធំអាមាធ្លាប់នៅវត្តមួយនៅខេត្តកំពង់ឆ្នាំងទៅដល់លិញលោកហៅអាត្មាអា
nên đôi khi nữa cần tôi đo xiên tích nhá tham gia ra tích từ đo smell mùi lột đài được thèm mình mơn phân hết nhá khơi kê thôi ấy dân thôi nắng bài kê pra cần tôi đo chất lột chân tớ thế anh này hãy mau bị nà chung nhẹ bớt chung lột cái phèo phía xa chắc tập về chẳng mà thôi món tất thôi đâm nữa cái na tham ấy hãy mau bị na tham ấy bày đón cái chùm dây chồi giờ nè cái bịa lột miến á lần lần đơn lên po giờ đan po bị Australia nè em ở đây đã chân tới cái chùm gì đó ai đập bên tôi ông xích hào khi này a chân đấy a chân đấy a chân đấy a bên nhà vật chồng hay sọc này mới chống nó em mà xua kê thấy chất vật xinh xinh nó sọc nắng kinh dây chẳng này thở ọt phóng thở vật nè cực thì chất vật nó vừa là mách mau bị chào ạ thì ca chào ạ thì ca hào khi này ăn mình dễ đúng tức ăn mình bịa nè thông dễ tức bắt bịa cả nà mình tập bịa ánh hay ăn đi ăn nu tập bắn á ăn đẹp bị lơ máu chào thì ca hao máu hao anh chẳng ai đó tam đạp kia củ sốt nó hao lục nến hao a anh chẳng đài nè ai lục tôi tới hao lục thông thông hao lục bòn anh chẳng từ chồng lắm mất chứ nhưng mình bị là o dừng nam kia prá dùng bay ta có họ thầm mà đá kia mình đừng dây mùi côn chào kì anh phong dây hào luôn kê mai hào luôn kê bục ấy chân tức cua xa là o thom mà đá cái mình đo anh hẹn ấy chân ấy mồm từ dân dây xa thia là nã nó từ bịch chinh anh hẹn pin đầm mê đang chưa cầm ru dây đấy sầm nu chưa bàn to từ tiết sợi mạc cái ná thoải cùng xôm xu ở quay tới chỉ tục cái sạch chạ xôm một tỷ giờ sạch chạ nào đó sạch chạ mẹ cái sạch chạ này dây tràn hỏi nó tràn hỏi hay còn là này dây cô còn tích tắc hay đạp tràn tích tắc cùng tài vô lấy sạch chạ vẫn đang hay tha về bật nàng bật group pe về liền chẳng mà đôi vậy khẳng đào chẳng không từ rô sạch chạ nơi na thà sạch chạ miên cục pe về lìa pe nâng cục bứt đứt tạc cao cục bứt từ ở na cốt cục bứt miên bộ bút rư mình miên à bứt nâng đâu tập bứt từ đài phần là khẳng tham mà nước về rô à bứt nâng về mình khơi tập bứt nữa sạch chạ thôi nâng miên bộ bút nẹp cao đấy nè cả là bỏ ăn nẹp sầm đai lá đôi chút tục có sự chạy như tam bờ sô tức nghe vô chia tệ tục cầm nào đó cao nó tục á nhưng mơ mơ bê cao nó mên bê mên bê sở bài nè bê bà bà nè bê tăng mai bê tăng âu bê tăng bê nâng cao rủi ọt tục ọt bà ọt chiêm cắt lọc nâng cắt mũi vẹt tiền hay tục ọt tục ta tục ta pê cao nó tục ta hay bật ọt cứ đó mất bật ọt ở năng bật ọt tục ta sẽ chạy cao mà hơi thầu bà chô mốc năng chá rồi chá nó khoai khoai tiết đó kìa nè thầu mấy cũng oi nghe chá thầu mấy ở khơi chương mênh mênh chuyển vây ấy chân thơ cha tôn tự ria tới tục ọt hay mền ọt mền và put che thá đấy và put thá bởi bên đâu không chỉ vượt bao nhiêu á và cha tôi và cha đó bị chư từ tiết chư chư tam bị khăm ấy tham phong giới phong chư các bạn mọc hay đang tục ọt sự phê bẹp vẫn đang tục ọt áp chế thị nâng á tục ọt tục nhé
bật át bật bật cài bàn tay mà ra nam bệ tục hàng slap tục át tục phê bụi em toàn slap bóng nhưng phê hò ngay bạc lan chữ khuyên tích phê sừng kể là phê phê sừng slap phê sừng slap nó cứ phê khai à slap đúng không á ai xung bay nẹt sầm lạp luôn men men đây tham mình khai sầm ấy tại à tục xế như vậy giờ cọt chieng à tục sầm từ tiết sầm nơi từ chỉ tục từ đây tại à tục xế có thổ ở ban nhưng vì nó không tục tổng ở men ở khai sầm thì nơi từ khai chẳng con khẩn ra à tục tổng ở nâng mà đó à đi về khang à đó à nuôi về khang tức tròn về bán sầm từ mỏng từ vấn tay xịt đây sầm nơi từ tục từ đây luôn ấy nó có vừa tục hai bần sau túc sẽ cái đây túc ơi nẹp xe tiết coi bị dừng sạp thì nó sẽ tự túc túc ọt túc mên thôi mà nơi băng trong rùa sừng ấy bần mấy mà có tự dừng sạp thay bị trù ọt rùa à, túc xe tiết nâu đặc nông túc sẽ chạy tới đá lắm mên thật có nâng khá hàn mùi dừng đây sạp mấy tại vì trùm chỉ mùi nâng xe mùi tì bởi ọt bàn à túc xe mùi tì bởi khăn chiên à túc sạp nâng tiết bạn buồn à sật tục cái này đang rọp tam bảo số đây vẫn chạm vô mùi tiết yam bạch chăng nè lẽ bạch tệ tam bạch tục hằng bạch na rọ bò ná mình ban rọ bò nu ca mình ban nu chịu tục cái này miền đấy miền trong ban rọ bò ná ọt ban đấy miền sờ lạnh kê hay kê ọt sờ lạnh với nhỉ tục đấy tục rồi cầm tục tục nghe hay dương mưa hay tục nâng bóng bên sầm đai nẹ miên nẹ cro nẹ ấy trên là rồi tục cứ tục tu từ bát na là bom bàn đôi chất tục đài kinh tục ấy tơ tiệt đó tại prot pre à bàn hơi à mình bị ọt bàn à ọt bàn nâng việc tục à đó tập bàn hơi bàn hơi sờ lanh pin chất khăn hơi việc bài từ mình tục ấy à nâng bệ dê hết vấp bây giờ cô tục hảo cái này prot pre cha rập bỏ đà sờ lanh nâng à sờ lanh khăn nâng à tàu ca khăn sờ lanh khăn nâng với bài tử với slap tử bài chất tử tụi mình bài chất có slap tử với bài bạch bong khôi khà tử là bọt ở đó mình nuốt ở đó chiều bật thọ ở đó chiều mình nuốt ở đó rồi lanh rồi lanh rồi lanh rồi lanh rồi lanh cái tàu bát cái tàu trao đó cái miền thay mấy bát đó như có mình miền thay mấy của slap tử tục ọt tục ọt túc cơ sở chạm bất đà ai rưu bọn chăng chăng mình ta lâu nữa rồi mai phẻ coi hình chăng rồi mai lâu coi hình chăng rồi mai anna quốc coi hình chăng hình chăng bạn thà bởi dân chong chua prea nâng chua nâng vô ấy kê thà bọn mình dây tả rưng nâng phẻ ạ môi tiết áp bệ dê hệ xăm bởi dô cô tục hào ọt chô chất à la bò sẽ chụp à la bò nâng chất năng sở bài ớt rứt của cả tục tục ớt tốt anh sọp là bỏ năng sọp tập bệ năng chuộp tập bệ năng sọp ấy chuộp năng ớt sọc tê à chất năng tục tiệt sớt là tục chỉ vượt dương nó bridge sát sát đây tục phần này dương với che sờ bài cả đó để sạt tục chờ anh với bàn tịnh tịnh máu che sờ bài đó anh ấy là biết tha được cứ quay sờ lọp chân cái che tục trách ngược lần với cái ôi nôm pang mà đông tướng sờ bài chất lịch à rừng nẹo quay phần ta phần nó thâu từ bỏ ngỏ là ngay chỉ vượt dương này sức đây tục nâng chung với chỉ vượt bao dương đấy nè ai nông mẹ tục đại dương xong tục nông chất á hà tha grief rồi co
pain lamentation yum rib rob dot dot sock cat barrette wick suck soul to own them eye a tuk no with tuk hai no pale the hai mo yum rib rob help near dinner tuk tina uti hot hai alo a can nap pale the young bite the watch it is a lang tuk mrong hai the pay young chuk nay yum rib rob yum ain't chan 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 tuk tia nang a barrette wick sock suck soul pretty and ping chivet yum tuk art a chuop tol a paman mun nung we chuop hai we nou under ndot ni a upaya sa sankuh tan tang sa sat mun chuop mun yum họ nung a tuk art tuk art tuk hai tuk chang chang mien nou leu neak na kla tha luk khru ni ko mien luk khru pa kae na ko mien ne bơ jeung yol pi sacha tho tha group kia sao miền lục dây máu của miền đài nè tục sạch chả dây máu của miền này ta còn nhung ta nè còn miền đài đòn miền khơi tục tầng ọt nè nè lẻ nhỉ đăng tục pưng nè miền tục mạch tê anh ấy đôi mà nương lung tục tầng ọt nè đăng tục pưng nè lung tục đôi kia mạch tê bầm pưng luôn ấy thế nè đòn tự vô sạch chả thôi nó mà miền luôn anh chỉ tí pưng bầm vô là đăng tê chả cứ ta cái sóc chiêng anh tục pưng kế nó chúng bạn nè để yul sẽ chạy thôi yul bị cá bớt nên chỉ vớt miên chỉ vớt vì miên tục năng tức bị chốt tập bưng là bỏ bạc cái ấy hơi sờ rốc trong và chọc anh đang cần đặt bay chạy ta mà rom xem là bỏ xem đa về chuột phần bọn sờ rốc trong cơi thà sang khất tê nạ bành chọc ba tiên nạ khăn thiết tục hà sờ rốc sẽ cái đây máu cứ ca bạc căn nấu ốp ba tiền là khăn pram nâng cứ ru po ba tiền là khăn về từ nấu ba tiền là khăn sanh nhà sanh nhô ba tiền là khăn sang kha ru ba tiền là khăn về nhô về nhà nô pan tiền ba tiền là khăn cứ bậc căn ru đi mà sẩn nôm nâng tha chỉ bỏ khluôn sanh nhà nâng tha chỉ bỏ khluôn sang kha chỉ bỏ khluôn chật nâng chỉ bỏ khluôn ru chỉ bỏ khluôn á bậc căn nâng ấy đền nôm tục mà sờ cò màu nâng và căn tích và căn chớn tục chớn chụp và căn chụp tục và căn bịa tha bỏ căn đỏ bịa pro mới tiện tục tập bịa căn là boss ấy cái đôi để dương kết tha việt thông muốn này mau bây dương dương căn dương lược dương căn mà bên đâu đấy dù bây thmo và phân tia cái dương ăn miên là rom tha thông muốn này tại thmo bà phân đông tôm mẹ tập là dương can ọt lẽ thua này đại a rom năng mà rương tương lai không chỉ vượt bờ dương được nè chẳng đại chùa prot ấy cả đời vì rương bà can thay anh chứ anh cho anh viên nè anh chứ anh cho cái thơ bao anh chứ à bà can năng anh đều đều nằm tục vì mà đại nông đuông chặt bờ dương đó bờ dương tập lẽ vì cho sẽ là mòn tập lẽ cho sẽ ra là mòn rương cứ rương bạn xua chẳng là thamai nâu bà cán thả nâu đài nó về khlạc bà chặt đài nó tại đăng, đăng thả à, vì mấy hướng kê hướng dương nhận hết cái dương đăng bằng đăng này là bọc cục đường vì mình mau bị chiệt, vì mình mau bị chơi riêng, mình mau bị chiệt thị mình mau bị chuộc là bọc mình chơi tì ra lành, mình mau bị bạch là bọc chơi tì ra lành, mình đúng không đăng à đó tìm phật tức ở đây bộ cố lục mến tư cầm chặt nẹ sọp rưu có thấu ọp nẹ sở lãnh tục đầm bay và chăng à nâng cùng ôi việc bay việc bạch bong rưu có trâu tờ chuộc mà nâng chỉ tì sở lãnh nó ớt ấy à nâng nô thông mà đá nó lô tù cắt cắt ở trong khối nè cắt ở sức đây bạc căn á à bạc căn trong khối chân bàn chỉ vượt bộ bút nó xa mánh á nâng cái chê bộ ông nâng cái sọp bộ ông nâng cái thơ ba bộ ông thông mà đá phân bộ ông tờ lẽ tại lẽ áp hệ rẻ nâng cho viên lên khơi à na thưa bà anh đó vừa ọt anh đã hỏi nâng ban pina na thưa bà ông tiếp bảo anh khơi mà ấy dướng với chưa đập cái pan tích nó vừa tục na vừa chư na cái điên tích cái dây pan tích nó vừa cái đau na anh nó mà bị anh đúng không tỏ anh lên miền là đông này cái cắt cầm đau lên bà này nâng à hãy đào tư sạch chạy tí phí hát tục hạ sử mụ tỷ dạ sạch chạy cứ toàn là ha
ca bà thân à chọp chỉ bịa chong ban ở đâu chất đó này chỉ ca mà toàn là ha bà bật tao không đường pro sợi đôi của chong ban sợi em chơi chọp chơi hơi nữa nó mà hai ta cao tục à bộ vẹt toàn là ha phượng bốn nó có bà thân à tôi cao đến đây cao đến đâu tôi tiệt á nó tục tiệt đôi có thấy chỉ vượt đi cao tục nè anh chong ta slap tê đầm bay cùng oi miên chỉ vượt oi miên chong oi cao tiệt tê á nó toàn là ha tiệt ha thà vị bộ vẹt toàn là ha bộ vẹt thôi nâng mũi bà thân à mũi tiệt sẽ ta đương toàn là ha thằng ngọ cho đại prom chỉ mùi với năng mạnh với say say tớ bờ là bọ năng miến mơ thai về tớ thu bạc cái nhé hay đòn này đâu từ sạch chạ nó cứ chung này bên là tiền hay đòn từ mẹ cả sạch chạ cứ chụp lâu sầm rập bắt để bắt đòi bắt đau để xàm từ thẻ vô trâu chẳng ai bàn tham ăn dễ nó thay vô trâu ngày nắng mình chọn dây thà bẹ bò bẹ cả hòm so ấy thế phần là thà cần là thà có chia sẻ nhà phép thà nè mình toàn vô bẹ thà sao mà tịch thể thế ở ta khơi nó lơ đây nắng chia sẻ nhà ở tham ăn bạch đỏ chứ nhỉ cần thà ở bẹ nắng tất mà mơ khơi nào ô miền vô thua tê tập vấn nắng này ở vô pleasure tao nắng bạch tê nè vô pleasure tao kìm bẹ thế nào mà tự tiện chia sẻ nhà đấy này thì nhà bạch mà uốn buông đọc ở xa bạch mà uốn buông phay và xa ấy thế ở tận nơi tròn ấy cái đó thằng miền vô thể vô miền là thôi chăng nâng phần nâng cho mà ông có lột cực thà đòi hỏi xong namaskar liên nâng châm ràng bồ lìa